Análisis 16 di februari. Saludos. Ta parse ora nin koi diskutí mas riba dje ataka otro, fulminá kontra otro, ku ribirisi, redasi, atakenan personal, ta bai den baul saka echonan bieu, bole bin ku nan. Dikon ta bin ku nan atrobe? Paso no a solushoná e problemanan ku echo ta trata di dje. Resosialisashon, prezunan ka sali, sinta nan kondena, hopi di nan ta bai bèk prizòn. Anto ironia ta ku nos prizòn yama Bon Futuro. Tantu fundashon, tantu fondo, reclassering, fondo di kriminalidat, sènnan ku nan ta kita for di hendenan ku hasi kos ilegal, outonan, i ni asina un ta bin maneho. Ke men nos problema ta senso. Nos problema ta ku nos no sa kiko nos ta hasi ku sèn. Nos no por mira sèn. Ta komishon, consultant, rapòrt, lanta fundashon, buska plaka na gobièrnu, traha fondo pa esaki, traha fondo pa esaya. Miyones i tòg e problemanan no ta wòrdu solushoná. Pasobra nos no ta analisá bon. Es mas, nos intenshonnan no ta sano. Nos ta papia di yen kos, pero nos no ta krea un ambiente pa huntu nos solushoná nos problemanan. Ora nos wak e violensia intrafamiliar na Kòrsou oumentando drástikamente, kaminda un tata ta saka su yu na estado, kaminda pa yalusí ta bati muhé den kas, ku tin violashon, ku muchanan menor di edat ta sali na estado, ku hòmbernan ta kria nan yu, bo por papia di kalke resolushon ku bo ke, bo no por solushoná e problema, pasobra bo ta duele ku kranchi abrí. Kon por ta posibel bo tin un prizòn ku a hinka miyones den dje, traha un nobo, krea un modelo nobo, buska merikano, buska hulandes, trahadó sosial i tòg den prizòn tin droga, tin arma, tin violensia, asta yega e mata vários hende den prizòn? Anto mi ta puntra mi mes, e manehadónan, e trahadónan sosial, e sikólogonan den reklasering, tur e fundashonnan, Ministerio Públiko ta laga hende sali ku banchi sin buska drechi kende tin dak riba su kabes, sin buska drechi ke tin trabou pa mantené su mes, sin wak ke ta bini di famia kibrá òf no, kua ta e moral ku tin. Nada partikular. Kada ken riba nan mes, Ministerio Públiko riba su mes, SOW riba su mes, Sikólogonan i a bandanan riba nan mes, sikiaternan, Capriles Clinic, kada ken riba nan mes, sin un vishon totalisador di nos problemanan. Nos mester ta kontent mes ku apesar dje pobresa galopante ku nos tin, nos tasa di delinkuensia, di krimen, no ta esun di mas haltu den region. Nos ta papiando di un pobresa ku ta riba 40% den nos panis. Meskos na Colombia. Colombia su tasa di pobresa tambe ta 40%. Pero e violensia ta mucho mas haltu, e delinkuensia i krimen ta mucho mas haltu ku na Kòrsou. Ke men tòg tin sierto grado di un komportamentu tolerante den nos komunidat. Esei ta un ingrediente importante pasobra apesar di tur sirkunstansia, tur opstákulo, nos hendenan tòg di un manera òf otro no ta komportá nan mes di forma deliktivo i kriminal manera den region. Anto e aspekto aki ta importante pa nos tende lanta na dje. Tende nos tin un moral mas o ménos haltu, apesar ku ta un grupo di hóbennan i hendenan di edat i hendenan di kòl ku ta hasi ta kometé delito. Mi ta puntra no, ora hende drenta prizòn, un ta hasi un diagnóstiko psikososial, spiritual, kultural i asta biológiko. En base di esei, bo ta bai traha un rapòrt, bo ta bai traha un plan di maneho, yud'é desaroyá un proyekto di bida i gui'é ora e sali. Reclassering ta hasi tur kos menos guia. Raportá, bo tin ku raportá na reclassering pa wak si bo ta bai bon òf nò. Un ta wak empleo pa bo, no ta wak si bo salú ta bon, no ta wak ku sikológikamente bo ta destruí, no ta wak e violensia den bo kas ora bo yega kas. E responsabilidat ku bo tin ku asumí. Es mas, un tin ni resosialisashon pa esnan ku ta sosialisá kaba. Un tin empleo pa esnan ku no komete delito. Un tin trabou pa esnan ku tin un título. Ki ta para pa esnan ku ta sali for prizòn òf ku skol? Nan ta sali ku un título, nan ta sali ku un diploma. Anto, ora nos wak kuantu un prezu ta kosta pa dia. Anto en bes di ward'é bai den prizòn, un ta mihó ku e sèn ku bo tin wardá por e kai será bo atendé, bo kuminsá asistí e ku su famia mesora. Pakí tin ku warda te ora e komet'é un delito pa tòg, apesar di bo intenshonnan, bo no ta hasi nada p'e? E delinkuente ta un ser sosial ku tin tata, ku tin mama, ku tin ruman, ku ta biba den un bario, ku kisas tabata drop out, kisas e no haña chèns pa kaba e studia, kisas su valuesnan di konsumo ta hopi alto, e ke biba manera hende riku, e ta mira tur hende den bon outo, e ta mira tur hende biba di luho, e ta mira politikonan ta hòrta kaba i será. Ke bo pensa kua ta e kaminda ke tin ke bai? Kaminda kòrtiku, manda droga Hulanda, tira un atrako aki, hòrta un outo, hòrta un piesa di outo, estafá hende. Anto e tin dòr ya, a sinti e rei, e ta kohe kasteo un rat di ora, nan ku nan meta pleito ku otro, basha bou riba otro, anto polis ta bin detené nan, fiskal ouksiliar ta tira en val, ta bai kuné prizòn, vigilante ta pone su potrèt den korant, ora e sali e ta manchá. Anto e ta sali sin un plan di bida. Kuantu miyon no ta gasta pa mantenshon pa operashon di prizon? Kuantu sean fundashonnan ku ta atendé ku eks delinkuentenan òf problemanan familiar ta gasta? Kuantu sen tin den fondo kriminal? Bo no ta tende nada mas. E dos miyon ku skòl ta paga tin ki paga, kin hasi Ministerio Públiko hasi kuné? E sènnan ku nan kita fe ròbi, e sènnan ku nan dekomisá di esnan ku nan ku kèsh na kas. Tin hasta hopi komentario ku ora polis dekomisá e sèn, tin ku hende òrta sèn tambe. Fe ora nan por a drenta prizòn òrta seishen kilo, kita para pa nan parti 100,000 eldu ku otro. Ta un kaso resientemente den korte kaminda nan a sentensiá polisnan, algun ku a tuma sensa ku e hende dekomisá parti sèn den nan ku nan. Ke men di si nos no para ketu no, si nos no analisá di unda e delinkuensia ta bin, e krimen ta bin, si nos no bin ku un maneho di prevenshon efektivo, si nos no haña chèns Probecha e chèns ku el a bai será pa forma nan, pa guia nan, pa orientá nan. Ku mientras nan ta prizòn, nos preokupá, atendé ku nan famia, ku mayoria no tin entrada sufisiente. Otronan ku ta hòrta pasobra nan ke mas plaka apesar ku nan ta biba bon. Si nos no atendé e rais mientras e hóben ta den prizòn, e ta detené, form'é, gui'é, orient'é. Traha un plan di bida p'e. Mientras den prizon, atendé ku e famia, ku e tata, ku e rumannan, ku e yunan, ku tur su distorsionnan sosial, ora e sali, kiko nos ta pretendé ku e ta bai hasi? Ora wak prizonnan di Amerika Latina nan a para bira un ekonomia riba nan mes. Gobièrnu no tin plaki komo tal, nan no ta ni kuminda, ni kolchon, ni serbete, ni habon. Ta nan mes mester krea nan propio ekonomia den prizon, bende droga, traha bodyguard, dirigi nan organisacionnan kriminal pafó di fronteranan muraya di prizon. Kiko nos ta bin hasi? Nos ta papia djesei, nos no ta kapas ni sikiera di pone un minister di hustisia. Anto un minister di hustisia ku kapasidat, nos kier a pone un dòkter, un médiko komo minister di hustisia. Nos ta diskutí ku korpschef henter un struktura tur kompliká ku tin un komandante en hefe ku por sali papia na nòmber dje kuerpo, un sòldá. Yen hende ku ta pretendé di ta manager, otronan ku bira polítiko, un ka bira prome minister, esun ka bira minister di ekonomia. Nan a bai studia pa un kos, bai traha den otro kos. Nan tambe tin derechi, sí, tòg, pero nos por kulpa nan? No, klaro nos por kulpa nan. Pero henter e sistema ta krea situashon aki, buska importansia. Polisnan ku ta hür outo, polisnan ku ta traha bodyguard, polisnan ku ta traha apartamento hür ku turista, polisnan ku ta move aki move aya pasobra segun nan e sèn ku nan ta gana no ta yega i nan ke mas sèn, nan ta kuminsá hasi aktividat. Vários di nan den kontakto ku mundu kriminal I ta trapa nan gewoon. Ta sekreto públiko. Ke men di no mester stòp di saka issue for e bowl si nos no ta ban atendé nan ku seriedat. Ora sierto polítikonan tin nada pa riba dje, nan ta bai na bul wak ki tin bieu, nan por yama hasta reunion di Staten riba e issue, mesun issue. Ernst ku Staten den historia di Kòrsou reuní mas ku 250 be riba e mesun tema. Kuminsá ku pone un minister di hustisia, kuminsá ku traha un plan, kuminsá yama Kòrsou huntu, Capriles Kliniek, Reclassering, Ministerio Públiko, Ministerio di Hustisia, Asosiashon di Sikólogonan, di Sikiatranan, trahadónan sosial, traha un plataforma, un plataforma serio, sino nos no ta sali afó. Un biaha mas ku e kos sali saka for historia for e bol pa keda ripití lo mismito den aña pasá.